Monit ta amo vangve rinti he, inut banghini atum hedi. Party along alutdun pen hedi. Khei angbong kachebohong, khei angbong kacharvo, khei angbong chelangselet. La party along ni ko-an si nanglitum dodun unji. Kachiri neng ke ili Karbi akhei atum, kesung keboi chiri neng ke ili Karbi akhei atum, emethang hijan. Party ajoine pen kopisi kachetheng kachechok ret nang mati. Ne pat tumi alom ta arjulong, mate a video tove ta theklong. Je kachebohong dong ho party ajoine pen kachechok lason ate ha mek saide lo ho. Party ajoine pen nanglitum kachebohong re kachechok re kopilo le do ke. Kolo ma nangli ning kangsam hala aphan jong-on, kolo ma nang keklem kedamji akam halahai klemon, la-anchot lo. Party along dun pen nanglitum chebohong chechok chetheng nangreng nanghu chepaso pen kopilo kelong ke. Hang ta kelongji ave. Haidet pulote bang mesen arleng bang nangklempipo, henodak arleng bang nangklempipelo. Ili ke kejok nang arni jok nangpo. Kolo ma nangli ning kangsam jok nangpo. Bang mane a party alam ne pudamdelo. Party alam mane lahemi laheno ne pupelo. Komane BJP atum meeting nangdo, dodunnon, komane APHLC atum meeting nangdo, dodunnon, komane Congress atum BJP meeting nangdo, dodunnon. Ili ke public, ili ke kachingridun nangji atum. Nat nat alam ta karjudun nangji atum. Kolo ma arjudun nangpo, kolo ma nangli ning kangsam, kolo ma nangli ning kedok, hala aphan jong-on. Party along meeting dun urlo puling le ili kejok raji kali mati komarli di. Hisap si alam ne pudamdelo. BJP along monit dovitlo pule la BJP along do-an amonit kejok lap le. Anuttin aning hang belek. Monit aning nangtum phere-et thekthe, ne mata phere-et thekthe, majok ta phere-et thekthe. Lasi party pen ajoine pen ke nanglitum nangrin, nangli reng, nangli hu chepaso amek arvak vak an ane. Party along kopilo nanglitum longdunpo ke. Non ako ke election kopilo ma vote ta jokjelang, kehai kerem thang kininelang. Lasi kejokji arni si jok nangpo, kolo ma nangli ning kangsam hala aphan si pi nangpo. Meeting nangdori tang ho kachechok kachetheng, lapu vangri tang ho kachechok kachetheng. Laso karbar bang me-o-e. De, la bang me-o-e ne matha ateng pote me-o-e. Karbi mati komarli hala ta di. Ha APHLC punon, ha BJP punon, ha Congress punon, Karbi saide. Bang akhei atum kali, methang Karbi saide, klem kedam lahai ajo, ili Karbi Anglong ajo ke. Kacharvo ra ne akam ave. Nangphan pini pharo isi nangpilok pen le nangli kai along ereng kali, ma nangphan pharo hini nangpilok pen le nangli kai arlo, arjon kereng kali, chongdat jokje, chotelo jokje, kereng nangphan kali choklem jokje, chodam jokje. Lasi la party ajoine pen la chiklo jon jonni aphan chot pen ne la-an kopilo ma pupo, charvo chingchek chetheng kachechok amek arvak vak lahai klem nangji ke me-o-e lake. Kamatha thekthe atum si klem chot lahai ke hedi. Party ajoine pen kachechok dun ra, chetheng dun ra nangji ke hisap si alam le therak sita meme don atum matha damtha. La party ke ningkan lo dopo, non election jokpo, election jok-etlo te kangsamlo, ingsamripo. Mo vote counting detlo. Parmo election kehai kerem tinipo la-anchotlo. Tinidetlo ten par ke bang hai-etlo, bang akam ngan pare, council atum akamlo, ba bang akamlo, arleng athe atum akamlo. Ili pahai tanglo, bang nangrapji nangrapre, bang nangklempi nangklempipe lake ili. Jong hele chopudun seta bang nangklempipe abang bote nangklempipelo. Bang nangrapji abang bote chopu jokphlot pen sami nangrappo. Lale nanglitum nangning mathanon. Lak party ajoine pen kachechok kachetheng, pini nangliphan nangtheng-aklo. Anke la kopilo nangli matha, kosto nangli methang. Pini bangphan nangli bangphan theng-aklo. Hala kopilo mathapo ke, party ajoine pen chetherak meme langtha. Ne theklong a video, video bang paklangklelo, konat kopi ma hala bang arong ta neli pupelo. Theklonglo ne laso video, party ajoine pen kachebohong, lason amek saidelo, theng-ak-ak detlo, lason aphu, lason ajut ta amek saidelo. Si party ajoine pen kachechok kachetheng ra kopilo longpo ke. Pharo isi hini na kelong pen ne la glass isi ok kethan pen ne hedi. Lake nangli arnisi hajora choklem ta cholongji. Nangpiso nangso pen rengdok reng cholongji, lake nangkam choklem non la meme la. Party ajoine pen hedi. la korte muti hem ri don rap hedi kachervo re dali hedi. Kolo ma nangli ning kehang hala jong, kolo ma nangli ning kangsam hala klem mon la-an cholo. Chetherak meme ili Karbi atum he, la-an pen aburbok lo ilitum. Pi pulo pulote, party ajoine pen kachechok kachetheng. Ko-an lo ke mere dedi. La sorkar akam lake bang political atum akam lake. Ili public atum kachechok chethengpo bang arleng kethe atum kachemi-et saide. Ilitum si la kethek kachekrong dundun he la public la party along dunpo kangtang kachekrong dun, mate kethek kere kachekrong dunpo lapu vangri. Nangtum halaso party, nang halaso party pu. Asonsi puthap re. La sapso matha chatha ho. Lake pini penap aphan chon ai party ajoine ke. Bang election hai lote bang sing sai. Kopi konatsi klem kedam nangji ma lake ili chong hele kejong dun eri, eriso lap seta nangklempi abang ali pute nangklempipe lake. Ilitum party ajoine pen chebohong dun arani ali ave. Ngethan non marli atum de. Bye.